Liga em pouco lá dele. Aí tá bom. Abaixa mais. Aí, segura. Depois eu pular o segundo, no nome de Jesus. Segura, segura, segura.